Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip partiit Inuit Ataqatigiit aamma Demokraatit naalakkersuisooqatigiilernissamut pisortatigoortumik isumaqatiginninniarnernut aggeqqoreerlugit ullumi ataatsimeeqatigivai. Allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatiginninniarnerit pisortatigoortumik ullumikkut ingerlanneqarput. Naalakkersuisooqatigiit tassaasut Siumut, Atassut Nunatta Qitornaalu nalunaqanngitsutut maanna ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqarput. Ullumi isumaqatiginninniarnerit aallartinneranniit naammassinissaata tungaanut malinnaavugut. Nalunaaqutaq qulingiluanngulersoq inoqanngilaq. Qamanimi naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatiginninniarnerit nalunaaqutaq qulingiluaniit aallartinneqartussaapput. Isumaqatiginninniartussat siulliit tassaasut Inuit Ataqatigiit, Siumut ataatsimiittarfiani isumaqatiginninniassallutik issaaginnakaseqaat. Akunnermi ataatsimi matoqqasumik qamani ataatsimiittareersullu. Ataatsimiinneq qulinut naammassivoq. Ataatsimut IA-kkut naapertuttussaapput. Tulliillu isumaqatiginninniarfigineqartussat tassaapput Demokraatit. Isumaqatiginninniarneq tamatumuuna Demokraatini ingerlanneqalerpoq. Siumukkullu isumaqatiginninniartussai Demokraatinut isiginnaakaseqaat. Niels Thomsen, isumaqatiginninniarneq qanoq ingerlapput? Ajunngillat. Qaqugu naapeqqissavisi? Naappeqqilerusi. Qaquguuva? Isumaqatigiissunngilarput taanna. Aa, qanormi isumalluarpisi Demokraatininngaanniit imaattoq, naalakkersuisooqatigiinnersi? Oqaaseqarfigerusunngilakkit taakku, taava isumaqatiginninniarnerit ingerlatillugit tulluarsorinngilara kikkunnut tamanut siammartissallugu suut eqqartornerlutigit qanorlu eqqartorlutigit. Ilumut aallalerama timmisartut utaqqimmat aallariartorpoq. Nassuerfigivaat piumasassitut. Naammagisimaarnippit? Demokraatit piumasaat eqqarsaatigalugit. Oqarnittut eqqartorusunngilara sunaqqinnerit eqqartornerlutigut kisianni tigussaasumik qanoq isumaqatigiissuteqassagutta taanna saqqummiukkumaarparput piffissami eqqortumi, massakkuunngikkallarpoq taanna. Qaquguuva piffissaq eqqortoq ilissi naapertorlusi tuavisaarnikuuvutit? Suli isumaqatigiissutiginngilarput taanna. Aa. Assigiinngitsut eqqartukkagut ilutsinni tamualluaqqaartariaqarpugut eqqartorlugillu. Maannamut naammagisimaarnipput? Ajunngilaq suu. Kim Kielsen, isumaqatiginninniarneq qanoq ingerlappa? Tassa ingerlapput. Naalakkersuisut siulittaasuat unillatsialaaginnariarluni Inuit Ataqatigiit isumaqatiginninniarfigalugit aallartippai. Oqaasissaqanngilagut suli. Akunneq ataaseq sinnerlugu isumaqatiginninniarnerit ingerlareersullu. Immitsinnut apuussivigivugut suliassat assigiinngitsut. Ja. Taava taakku naleqqittaarlugit suliaq ingerlakkumaarpoq. Naapeqqissaagut. Aa, qaqugunissaa nalunaaqutserpisiuk? Naapeqqissaagut taamaallaat weekendimiinngitsoq naapeqqissaagut. Tulleriiaartatsinni aamma isertissaagatta. Aamma ullumiunngitsoq. Aap. Siumumi partiip allattaata Mikael Petersenip sisamanngormat ilisimatitsissutigaa Kim Kielsen tallimanngorpat tulliani, tassa septembarip 28-at nallertinnagu naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsisinnaanngikkuni Inatsisartunut qinersinissamik suaaruteqarsinnaasoq imaluunniit Sara Olsvig naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsinissaminut periarfissinneqarsinnaasoq. Nunatta sermeqarfiunngitsortaa tamaat nunap assinginik digitaliusunik assilianngortinneqassaaq. Tassungalu 60 millioner koruunit immikkoortinneqarput 2021-milu naammassineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nunatta assiliorneqarnera ullumikkut ukunani misissuataaraanni nunap assingi ukiut 30 sinnerlugit pisoqaassuseqarsinnaapput paasissutissallu tunngavigineqartut ukiunik 80-inik pisoqaassuseqarsinnaallutik. Tamannali allanngortinneqartussanngorpoq nunattami ilaa sermiunngitsoq ukiuni sisamani, tassa 2021 naalernerata tungaanut nutaamik assiliorneqartussanngorpoq. Assiliornissamut aningaasartuutissat Danmarkimi aningaasanut inatsimmit A.P. Møller Fondenimit aamma illersornissamut qullersaqarfimmit aningaasaliissutigineqarput. Qaammataasamiit assilisat tunngavigalugit nunap assinginik digitaliusunik nunat aqqinut nunallu qutsissusiinut paasissutissartalinnik suliaqartoqassaaq. Paasissutissat nunallu assingi tamanut atuassanngortinneqassapput innuttaasunut suliffeqarfinnut pisortanilu oqartussanut. Taamaaliorneq nunatsinni ineriartortitsinermut sakkussaassasoq sillimaniarnermullu pitsanngorsaataassasoq aatsitassanut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Nunamut namminermut naalakkersuisoq tamassa. Qujan. Nunat assingi digitaliusut sutigut ukua iluaqutigisinnaagigut? Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu nunap qanoq ittuuneranik nunap assingi ersersitsisuupput, minnerunngitsumik portussusaat, sinerissap sumiinnera ilaalu ilanngullugit, taamaattumik sumiissusersiornermut nunap assingi pingaaruteqarput isumannaallisaanerlu eqqarsaatigalugu nutarterneqarnissaa pisariaqavissimalluni. Uanimi taakkua una takusinnaasatut imatut isikkoqalertussaapput. Taakkua nunatsinni sillimaniarnermut qanoq taava sutigullu pitsanngorsaaqataassasoq naatsorsuutigiviuk? Tassa siullermik atuisunut nalunaqanngitsutut suna tamarmi qarasaasiaq atorlugu paasissutissanik siaruarterineq siunnerfiit ilagivaat, taannarpiavorlu aamma iPadsit, mobiltelefonit, qarasaasiat, sumiinneq apeqqutaatinnagu paasissutissat digitalinngorlugit pissarsiarineqarsinnaanera taanna pisariaqaleraluttuinnarpoq. Taannalu peqqutigalugu tassa aamma nutarterinissarput nunap assingi kisiat eqqarsaatiginagu kisianni immap itissusaata aamma uuttortarneqarnissaa nunattalu ataatsimut assitalersorneqarnissaa taanna pisariaqarpoq. Tassa uani taanna imatut isikkoqalernissaa tassa 2021 naammassineqarnissaa tassa naatsorsuutigineqarpoq. Taamanna piffissaliussaq qulakkeerniarlugu qanoq arlaatigut isumaqatigiissuteqarpisi? Tassa uani oqartussat assigiinngitsorpassuit nunatsinni taava Danmarkimi susassaqartut amerlapput. Aamma suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutit uani eqqartukkagut sisamaapput ippassaq sivitsorneqarnissaanik taavalu nutarterneqarnissaanik ilaatigut sammisagut. Susassaqartuni Assiaq nunatsinni nunatta uuttortarneqarneranut ilaatigullu assiliartalersorneqarneranut suliaqartoq taanna oqartussanik pingaarnerpaajuvoq, taavalu nuna tamakkerlugu pilersaarusiornermut immikkoortaqarfipput digitalinngorsiaanermut oqartussaaffiup ilaatigut suleqataaffigisaannik susassaqartut assigiinngitsorpassuit peqatigalugit suliassat ataqatigiissaarneqartussaallutik. Aamma oqaatigineqartariaqarpoq uani avataaniit aningaasaliisut namminersortut, tassa A.P. Møller Fondip nuliatalu Kirstine McKinney Møllerip siunertani nalinginnaasunik aningaasaliissutaa tassani aamma qujarunnaqaat, taamaasillutik nunatta assitalersorneranut aningaasaliisut tassani nuannaarutissaapput, aamma angusaq nunatsinnut innuttaasunut tamanut iluaqutaasussaammat nukinginnarpoq taavalu qilanaarnarluni. Nunamut Namminermut Naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigaatsigut. Qujan. Arnamik islandimiumik Birna Björnsdóttirimik siorna januaarip qiteqqunnerani toqutsisoqarnera pillugu eqqartuussutip eqqartuussivitsigut suliareqqitassanngortinneqarnera Islandimi nunap eqqartuussisuuneqarfiani ippassaq piareersaataasumik tusarniaassutigineqarpoq. Thomas Møller Olsen toqutsisimasutut ikiaroornartumillu anngiortumik eqqussisimasutut ukiuni 19-ini parnaarussassanngorlugu ukioq kingulleq septembarimi pineqaatissinneqarpoq. Taassumalu pineqaatissinneqarnini oktobarimi suliareqqitassanngortippaa, maannalu ukioq ataaseq qaangiutereersoq suliaq aallartisarneqalerpoq. Piareersaataasumik tusarniaanermi uppernarsaatit nutaat takunnissimasullu nutaat killisiorneqassasut Thomas Møller Olsenip unnerluussisuanit saqqummiunneqarput. Taakkulu saqqummiussat eqqartuussisup akuerissanerai apeqqutaaginnalerpoq. Suliap ingerlaqqinnissaa suli ullulerneqanngilaq. Aalisarnermut tunngasunik saqqummersitsineq Polarfish 2018 sapaat ilanngullugu ammasartussaq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumit Erik Jensenimit illersuisuuffigineqartoq ullaap tungaani Sisimiut timersortarfiani ammarneqarpoq. Niueqatigiinnerit, oqaloqatigiinnerit isumasioqatigiinnerillu ulluni pingasuni ingerlanneqarneranni saqqummersitsinermut illersuisup peqataaffigissavai. Periarfissaq tamaat soorunami maaniissaanga taavalu tamakkua assigiinngitsut naapinnissaannut periarfissaqartussaallunga. Periarfissaqarniassammat aamma assigiinngitsunik oqariartuutiminnik apuussisinnaanissaat. Taamaalilluta uagut taakku oqariartuutaat atuisut ilisimasaat tigoqqariarlutigit qanoq arlaatigut aaqqiivigineqarsinnaanissaat nalunaarutitigut inatsisitigullu politikkikkullu anguniakkani nalilersuitsinni ilaatittuarnissaat taanna pingaaruteqartarami. Nunatsinni nakorsassaaleqiinnanngilagut, peqqissaasummi aamma nunatsinni amigaataasorujussuupput. Illoqarfinnilu pingasuni taamaallaat peqqissaasoqarnikkut amigaateqanngillat. Taakku ilagaat Tasiilami napparsimavik. Maani napparsimavimmi sulisut aallaakkaapput. Heldigvis har vi jo en stor stab af Qujanartumik nunaqavissunik kalaallinik sulisoqarpugut, kiisalu qallunaanik Skandinaviameersunillu peqqissaasoqarlutalu nakorsaqarpugut. Taakkuuppullu maaniinnertik nuannaralugu suliartorlutik uteqqittartut. Og de kommer ofte igen, fordi de godt kan lide at være her. Peqqissaasut Skandinaviameersut piffissani aalajangersimasuni Tasiilamut aalaakkaasumik taartaajartoqattaartartut immikkoortortami nakorsap iluarisimaarpai. Og det har vi jo stor glæde af, fordi kommer der en vikar, der kender det. Iluarisorujussuuarput, taakkummi pissutsit ilisimareerpaat, taamatullu sulianut isertinnissaannut piffissaajaatigisariaqarneq ajorlutigit. Taamaammat ingerlaannarlutik sulilertarput, uagutsinnullu tamanna iluaqutaasorujussuuvoq. Nakorsianullumi aamma tamanna iluaqutaasarpoq. Men at man kender helt eller delvis deres baggrund, eller kender til dem. Nakorsiartut kikkuunersut nalunngereertarpaat. Inuit nalunngeriikkat nakorsiaraangata sukkanerusumik sullinneqarsinnaasarput, tamannalu sulisut nakorsiartullu piffissaannik sipaarfiusarpoq. Tasiilami peqqinnissaqarfimmi sulisoqarniarnerup ajunnginnerumaartumik ingerlanera immikkoortortami nakorsamit iluarisimaarneqarpoq. Taamaattorli. Det er da ikke sådan, at jeg ikke kan få armene ned. Der er sandelig også mange ting, Nuannaarneriinnaanngilarli, ila pisussaanngikkaluit aamma amerlagaluaqaat, kisianni aap naammagisimaarpara. Tasiilami napparsimavimmi sulisut isumagilluarnerisigut sulisut aallaakkaalersimasut Hans Christian Florian Sørensen naliliivoq. Nammineq nakorsaanertut peqqissaasullu akisussaasuat ingerlatsinermilu pisortaq ukiorpassuarni sulisimanerat aamma peqqutaaqataasoraa. Vi har jo været her i en del år. Ukiorpaalussuarnimi maaniippugut, qanorlu suliat ingerlasarnersut ilisimalluarlutigit. Sulisussarsiornermi attavissat nalunngilagut, taannalu ineriartortinniartuartarparput. Og vi forsøger jo hele tiden at forsøge at udbygge det her netværk. Tasiilami napparsimavimmi peqqissaasut arfineq-marluk maanna sulisorineqarput, taakkunanilu sisamat aalajangersimasumik atorfeqarlutik. Filippiinerini qeqertami Cebumi illoqarfiup Nakap eqqaani qaqqamiit nuna ippassaq sisoormat inuit 22 toqussuttut nalunaarsorneqarput. Inuilli 50-it tungaanoortut suli ujaarineqartut sumiiffimmi pisortat ilisimatitsipput. Pakka puujip qitornaat toqusut ilagaat marlullu suli ujaarineqarput. Ilaquttakka qanoq amerlatigisut tammaaneqarnersut naluara. Cebu 100.000-it missaanik innuttaqarpoq nunaqarfinnilu sisamaasuni nunap sisooqqissinnaanera aarlerinaateqarmat innuttaasut pisortanik qimagussortinneqarput. Inuit 1200-nit amerlanerusut sisamanngormat unnukkut pinngitsaalillugit pisortanit qimagussortinneqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Inuttut killissat sumiippa? Aamma kikkut tamarmik takusinnaasaanni attaveqaatitigut naapittarfinni saqqummiutassanut killissaq sumiippa? Ilaatigut apeqqutit taakku sammineqarput perorsaasunngorniat Ilulissani meeqqat atuarfianni atuartunut tallimanngornermi sammisassaqartitsimmata. Soorunalimi killissamik aamma qaangiisoqariasaarsinnaavoq nittartakkatigut. Aajukua Ilulissani Atuarfik Mathias Storchimi 8. klassimi atuartut perorsaanermik ilinniarfimmi perorsaasunngornianit kinguaassiuutit aamma inuttut killissat pillugit sapaatip akunnerani uani sammisassaqartinneqartut. Attaveqaatitigullu naapittarfinni soorlu Facebookimi siammarterneqarsinnaasut pillugit eqqartuimmata najuuppugut. Aamma deelerineq takussaalertarpoq aamma nalunngilassi ilaa tupinnartoqaraangami immaqaluunniit arlaannik deelerisoqartajaalertarpoq. Arlaannik nalunngisaqarpisi immaqaluunniit eqqaasaqarsinnaavisi assersuummik. Aamma takuara aamma nukappiaraq Facebookikkut ikkussissimasut atisaqarnani. Ia, taava ilaa deelerisajaarlutik. Ia, taanna aamma taamani pisoqarsinnaavoq. Ia. Inuusuttuaqqanummi ullutsinni mianersorfissarpassuaqarpoq. Assi ilisaq deelerneqarsinnaaguni nammineq pigisatut inissinneqarsimanngikkuni tamanut ammaguni deelerneqarsinnaagunilu ulloq ataasiinnarluguluunniit nunarsuaq kaajallassinnaagamiuk deelerneqarluni. Taamaattumillu atuartut pingaartitaminnik aamma killissaminnik eqqartuisinneqarput. Soorunalimi killissamik qaangiisoqarsinnaavoq soorlu akuerinngisatsinni ilisisoqaraangami assiutitsinnut. Taava pingaartortorujuuvoq uagut akuersiteqqaarluta arlaat ilisiniaruni immaqaluunniit arlaat akuersiteqqaarlugu ilisisinnaanissarput. Paasereeraanni iluarnerpaajusarami suut mianerisassaappat. Taavalu qanoq tuununa nittartagaat atorniariga nammineq. Atuartullu inuttut pingaartitaminnik allattuisinneqarput. Illit suut pingaartippit? Naammaginassaaq. Kammalaatit ilaginnissaat aamma. Ja. Torrak, atisat allakkusukkutsigit. Perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartut kinguaassiuutit pillugit Ilulissani meeqqat atuarfianni atuartunut ukiut tamaasa sammisassaqartitsisarput. Tamakkuupput TV-kkut ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, sapaatip akunnerata naanerani pisut Radioavisikkut malinnaavigineqarsinnaassapput, KNR-illu nutaarsiassaqartitsiviata nutaarsiassaatai aamma nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.